Sa kasayo nga pagmata sa kumpares, wala ko kabantay nga humana day luto ang yung chicken caldereta. Kay alas 5 naman ko nakamata, ang naabta na lang nako ang kining pagluto niya og palya. So sa di para nato na lutuan ng palya, syempre para limpyo atong giluto ato jud nang hugasan. Kay man naman natog hugas ang palya guys, syempre ato na ning butangan og mga lamas kay init na pud ang atong gibutang nga mantika, din atong isunod ang gamayng baboy. Ato lang mikos-mikoson guys, taud-taud gamay atong timplahan og black pepper, din ato lang gyapong mikos-mikoson, din ato dayong ilunod ang palya nga atong gipalit. Ato lang gyapong mikos-mikoson guys para ang seasoning mahalo gid sa iyahang karne og sa iyahang gulay. So taud-taud gamay guys ato butangan og patis, din karon taud-taud pod ato ning butangan og itlog para mas mulami ang atong giluto nga ginisa nga palya. Nag-crave karon og palya guys kay gahapon is na-invite mi og okasyon ba, birthday man nata to, din tapos nakakaon mi og baboy. So gahapon kay nakakaon man mig karne, so amo lang sang bawion karon mao ning palya among gisud-an karong adlaw para mabawi ang atong gikaon ba. Delikado mugud kayo permanentihon nato nagkaon ang mga karne. Usa sab ang karne mahal kayo, tagsara kayo ta makakaon ana. Sama ato gahapon na okasyon mao nakakaon mi og inasal. So ato na po na siyang gibutangan og seasonings diya guys para mas molami ang atong palya nga atong giluto karon. So taod-taod ra gamay ani guys, ato na po ning haonon kay mao po ni akong balunon padulong sa trabaho og balunon po ni padulong sa trabaho sa kumpares. Dihang dapita guys, luto na jud na atong giluto nga ginisa nga palya. So ato lang ginang pataod-taod ra gamay nga medyo ba muluto gi siya pagtaman. Kay ang mga bata manggod kung ang palya sobra ra ka green, di sila ganahan mangaon kay pait kuno kaayo. So mao nang among giitos og maayo. Pero kanang palya pagkalutoan namo guys, amo nang gikumutan og asin, dili na gina kaayo siya pait. Dihang dapita guys, luto na gina ang giluto nato nga ginisa nga palya. So diha ato na po nang gibalhin sa plato ang giluto nato nga palya. Ang atong balon karong adlaw na ay manok og syempre ang palya nga atong giluto. Mura maggalaway kong gatan-aw sa giluto nga palya sa akong asawa. So, dere na lang kutob. Dahang salamat sa pagtanaw ani nga video. Sa sunod na pod. Bye-bye.